Iwak wadi bapaja ai sapat kali. Assalamualaikum dingsanak semuanya. Alhamdulillah ini di awal kata. Shalawat dan salam kepada Nabi kita, Nabi Muhammad Rasul nang mulia, kepada keluarga dan juga sahabatnya, serta pengikut sampai ke akhir kina. Akhir kaina jadi takisah habar yang saat ini. Tentunya pian semua mengetahui, lagi merajalela itu masalah judi, judi online. Ayo kita hindari, kita mohon pertolongan Ilahi, mudahan kita ini dilindungi dari perbuatan itulah nang keji. Memang judi online sekarang merajalela, luar biasa banyak aplikasinya. Memang manusia ini harus sadar jua, wabil khususnya di negara Indonesia, karena judi online itu sangat berbahaya, berdampak negatif itulah tentunya. Pasti hayalan di benak pemakainya, di benak pemain itu semuanya. Handak lakas inya menjadi kaya lewat judi online lalu bermainnya. Karena itu tentunya lah rayuan dari setan jua. Karena itu kita jauhi bersama, nang ngarannya bajudi itu dilarang agama. Lah agama ahahan ahahan. Kita tahu di dalam Al-Quran, di surah Al-Maidah itu dijelasakan bahwa judi salah satu perbuatan, perbuatan itu babuhan setan. Karena berjudi tidak dibenarakan oleh agama, judi itu dilarang. Jadi kita berusaha jangan melakuakan. Kita hindari itu perjudian. Amun handak baduit banyak baisian, kita bagawi itu bahimatan atau bausaha, kita kawa badagang atau lain-lain nang kawa dikambangakan, seperti berkebun itu pertanian. Karena judi itu hanya hayalan, mungkin bisa untung, mungkin bisa manang, tapi seandainya jua pian manang, itu pertanda pian diistidraj Tuhan. Memang Karena judi bisa tajual tanah daripada pian sampai tajual tanah. Baik duitnya dipakai basadakah atau ditabung nyaman kawa umrah atau ditabung lagi gasan manambah bini, itulah manikah. Manikah jadilah inti di sini bamadihinan. Praktek judi ayo kita hindarakan. Mudah-mudahan kita dijagakan oleh Allah yang Maha Memelihara. Inilah tentunya pada kita sekalian. Mudahan Allah menjaga kita dalam tiap perbuatan. Mudah-mudahan kita di surga diarahakan. Sampai di sini madihin ulun.